Yagote Shalino Tongshiwo, Avoni Ulono Poila Boishak, 1430 BC, Kwtal Bishino lamsogmwng khwlai ni bagwi, Bagladesh ni bwkhakti, kaisa kaham lama himlai samwng bwtang songsanjaknai. Tabuk lama himlai mungo, naikol mungo tongkha, charukola bibagni, fil ni chibri eba nuichiba bisi ni Rwng swrungnai rok. Samwngo nangjak kwbang Rwng swrungnai rok tei swrungnai jugrok, borokni samwngo swnamjakha habai khalaiwi, dalbidal ni manwi khwni rok. Kaham hafarno teiwi, taklai bisini lama himlai panda. এসো হে বৈশাখ এসো এই বাণীটির সাথে সাথে আমরা পাচ্ছি একটি নতুন ভোর, একটি নতুন বছর। এই বছরটা সবার জন্য, শুধু বাঙালির জন্য নয়, সমগ্র পৃথিবীর সবার জন্যই মঙ্গল নিয়ে আসুক এই কামনা করছি। সবাইকে বৈশাখের শুভেচ্ছা। Kaham lama himlai abo terni kaisa naharmung. Abo rongno nuke kaham keno tong thoklaigo kharogo tei kaham no varno snamjago. Joto bosongne lukur rogno thancha angoi a terno palailaine. Kwtal bisino lamsogmwng khwlainani bagwi jotoni khawono tong thoklaijak tabuk. Beautiful Rwng.